Ya, tabi peninga uhh selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Au tumu natai ke cherita pagi tu nyangka legi ka ka nadai entu peluang nya kebuah tumu datai ngambi ke bisi dinga kita ke sehari tu metu kira ungkup sehari tu tu enti nadai peluang au. Nyadi. Ngambi kena masau jam kitai penatai aku ke tumu pagi ba Dian Linang Channel tu ka nampung ke kita cherita senabung ba tusun ketujuh. Nyadi nyau udah seminggu cherita senabung tu agi baru. Nyadi tusun kenam kemari kitai sama bela ninga. Cherita senabung deleka kaku naka bala orang ke rumah bunya besedia begiga utai ke dempa ka kena ngintu gawai taun nya. Laban kenu ku cherita gawai taun nya mayuh endar orang da padah ke sida iya. Nya nya kebuah sida tu tadi ka begiga enggai ke nadai utai dempa. Laban aum ke begetu endang udah ari tuai rumah bunya. Nya kebuah sida iya kenu ko cherita lalu besedia ke utai ke chukup-chukup. Orang ke sigi sepemakai enggau sida iya, iya nya orang ke ba rumah ruyan enggau rumah bunyau. Kenu ko cherita endang sigi orang begulai enggau sida yang lama tu. Tang orang nya chukup mayuh, chukup panjai rumah orang nya. Nyadi orang nya semina segulai semakai lebuh maya ke rabat enggau begawai aja. Tang enti ngereja utai kelempung berat orang ke enda sigi begulai rumah bunya enggau rumah lumpuh tu aja. Nyadi kenu ku cherita nyadi pia mega pengawa sida ke bekayau mulau rumah ruyan enggau rumah. Bunyau tu enda begulai enggau orang rumah lumpuh enggau rumah bunya. Sida tu endang sigi mindah kediri aja laban dua buah rumah tu besemak nyadi diatu sida nyu semak ka gawai tuai rumah bunya lalu ngemai sida besedia utai ke chukup enggai ke malu dipeda orang enti utai enda chukup maya ke begawai tu. Nyadi rumah bunya besedia rumah lumpuh pan besedia nyadi udah chukup meh. Utai ke disedia ke sida iya udah udah begiga udah bisi magang kenu ko cherita. Nyadi orang ke ba rumah lumpuh agi baka suba tang pemakai endang sigi chukup. Nyadi rumah rumah bunya tu laban ke nyau gaga amat nadai bulih pala sida dia tang meh bisi tangga ke besai dipelaba ke rumah. Ruyan enggau rumah Bunyau endang sigi orang berita nya maya ke bekayau enda meh ngempu tangga mesai ngan sida nya. Enti orang meda endang sigi sigi bisi penegal orang rumah nya tang mangka sida iya empai ka ngiga pala tauka ka ngiga dengah. Pia deh ko runding rumah Bunya nya enti iya orang berati ke utai dipeda enda nadai sida ka madah nya debai saup ari rumah bukai deh. Nyo nama deh kenu cherita nyadi rumah bunya dulu ngintu gawai. Dia meh sida iya lalu bepadah laban enda sigi udah aum orang rumah bunya orang rumah ruyan enggau rumah bunyau datai kia magang pia mega orang rumah lumpuh datai magang-magang ngagai rumah bunya kia. Nyadi kenu ku cherita maya sida ke dalu ke tuai rumah bunya ba tangga dia. Amat tanyau nengkelak magang orang. Patut meh tuai rumah bunya tu tak berat-rat ngasuh kitai datai ngasuh kitai nemuai. Angka te bisi orang ke udah tegal kering rumah tu diatu. Pia deh ko runding sida ke datai ngabang kia deh maya nya. Meda tangga aja orang kelia sigi ari nya orang perening ga jaku sempama orang. Utai ku nya enda sigi dipeda ari tangga semua deh ari peniki ari penatai bekeni gaya enta intu deh ba rumah nya. Nyadi orang ke bisi kering tegal ba rumah nya diperatika enda sigi ari penatai nya lebih agi enti maya meda tangga terubah kena niki nya. Enti ne tebelian ke mesai sida tu kati deh enda temu tegal. Enti enda tegal bekeni keri tambi ku utai nya. Aaa baka nya ku iya. Nyadi patut rumah bunya tu. Tu utai ke ka dipadah ke iya. Pia deh ko sida iya. Amat nya. Amat nya utai ka ka dipadah kenu ku cherita. Nyadi nama deh bara orang ketuai orang ke nembiak ke ninga jaku sida ke nya orang ke ari rumah bunyau sama orang kini inu. Amat tah ngira orang dia endang sigi orang bebatu. Endang sigi orang ke berani tegal. Pia deh ko. Tu naka utai ke digantung orang ba pedirang din lagi. Agi kitai meda tak baru magang nya. Kitai udah meda tu beketu. Pia deh ko sida bedau niki nya. Nyadi nama deh udah nya sida iya lalu debai tuai rumah bunya tama ke ruai. Kenu ko cherita maya sida ke duduk ba ruai nyadi nyu betejalik pala leka mata merening utai ke digantung atas pedilang tang tak nadai meda. Sigi utai ke digantung dia. Iya ke kusung, bengkung kusung pun nadai dia. Bengkung ke nadai utai nadai. Pedilang amat bisi tang pedilang pedilang ke kena bekinu utai ke dikemisi sida tu. Nya nyadi kenu ko cherita sida iya ke berimbai duduk nyau bekerawih-kerawih. Kitai meda ari gaya tangga ngumbai utai nya ke bisi mayuh digantung dia. Tang peda kita nama utai ke bisi dia deh. Neh ni kitai nemu nama utai kena sida ngesan tangga nya. Anang-anang nya utai da besaup kurang enti bala mayuh. Enti bala nadai mayuh enda meh nya ulih. Ukai utai reti iya ngaga utai ke mesai nya ukai reti nya orang tegal orang kering magang. Pia deh ko sida kerawih-kerawih deh betusi meh sida iya. Tu utai ke ka dipadah ke tuai rumah bunya pia. Ila sida iya meda enti ngabang ngagai kitai. Pia deh ko orang ari rumah bunyau enggau rumah Ruyan nya tadi bejaku. Nyadi kenu cherita taja baka nya, sida iya enda mansut ke jaku nya ngagai rumah bunya tauka enda minta dinga orang ke ba rumah lumpuh. Rumah lumpuh nibuh kira ditemu sida iya nadai utai dia deh. Uhh nyadi nama deh endang baka ke ngelama tu sida iya berami semalam-malam chukup maya hari siti sida iya mulai kediri. Nyadi kenu cherita pemanah. Tuai rumah bunya nyambut sida iya endang chukup manah engka utai ke bisi dibantai ke magang-magang. Nya. Nyadi udah nya kedu ku cherita enda jauh meh laban orang kelia enda sertai hari ngintu gawai enda baka kitai ke diatu enti satu ari bulan enam tauka 31 ari bulan lima bela maya nya magang-magang nyadi orang kelia kebuah enda sertai hari enggai ke nadai pengabang. Aku ampit ku atur ke gaga baka nya. Enda tau sertai hari enti rumah ku tu ke semakai ngundi ngintu sehari tu nyadi rumah bukai nya tau ke takah menua hari. Nya nyadi pengabang semampai bisi belama. Nya kebuah orang kelia rami enti begawai enda baka kitai diatu. Diatu deh nyuka ngintu nyaga rumah diri empu. Nya nya kebuah kitai enda entu rami. Au nyadi kenu ku cherita enda lama udah nya rumah lumpuh begawai. Nyadi Enggai alah uti ga rumah lumpuh sida iya pun bekangau ka orang ke rumah bukai mega datai ngagai sida iya kia. Kenu ku cherita maya sida ke rumah lumpuh nya ke begawai tadi utai ke dempa ba rumah lumpuh nya jauh mayuh ari rumah bunya. Ukai te semina ikan babi aja. Jelu macham jelu jugam bisi meh. Nya kenu ko cherita. Macham utai ke ulih dia. Nadai utai ke nadai. Utai ke dempa ba sida dia. Nya. Nyadi bala ari rumah Ruyan enggau rumah Bunyau bala rumah Bunya nya ke datai kia enda nyadang utai dempa bangat ngemayuh nya deh. Tang lebuh sida niki, nadai sida entu mayuh sebana laban sida endang sigi meda tangga orang ke ba rumah lumpuh nya endang sigi agi tangga orang kelia enda ukai ta nyengala kayu bangat besai agi ngena purang lingkau tang rumah iya pemesai tang enda ke nya patah. Sida iya pan nemu maya ke nengah nya kenu ku cherita sida iya pan enda entu kalu mayuh niti sekali. Laban nya temu sida pura lingkau. Nyadi sida nadai mayuh jako laban meda ari pun nya sigi udah nemu rumah nya sigi nadai. Endang baka agi baka suba. Pia deh ko nadai orang ke dikarap. Enda berubah meh orang rumah tu pia deh ko jaku. Nyadi sida iya nadai mayuh cherita nadai mayuh macam tu utai ditanya. Tama sida ke ruai endang sida endang sigi udah sigi udah ngadang nadai utai nyadi amat endang nadai utai ke digantung ba pedilang. Pedilang endang amat bisi enda tau nadai pedilang orang kelia tu laban pedilang kena kitai bekindu enti chelap. Nyamai enu bulih api laban pedilang tu enda putus api ne. Nya nya kebuah pedilang tu mesti ka didup belama-lama iya ba orang kelia. Nya nama re sida iya berami semua malam nya makai utai endang chukup mayuh manah tuai rumah tu. Pia mega sida iya ke lebuh ke begulai enggau senabong ke berami bejaku semalam-malam nya. Senabong endang enda nampak kediri enda mantai ke pengering diri enggau orang lebih agi maya ke bebuti laban tupi iya nya enda dikena iya maya ke begawai nya. Tang enti iya bisi begawai besai baka ke ngintu tauka niti daun semua tauka ngerandang dikena iya tang laban sida iya nadai ngaga pengerami baka nya. Empai bisi utai deh. Nyo nama deh leka kitai sida tu diatu pengabang nyau udah pulai nyadi kira takah berapa hari udah nya udah nya orang ke rumah ruyan bepadah mega ngangau sida ngabang. Nyadi ku rumah ruyan bejaku enggau bala sida serumah dia. Nyadi meda kita. Dua buah rumah udah endur kitai ngabang taun tu lalu empai bisi berubah ari suba. Semina ba rumah bunya kitai bisi meda utai ke berubah ba tangga aja tang enti kitai nyau niki ke rumah nadai entu mai insul ne berubah ba tangga nadai meda utai deh pia deh ko. Nyadi ila sida meda enti sida datai ngagai kitai kitu uhh nya. Enti sida iya amat bisi orang ke kering tegal, enda patut sida enggai ngiga utai ke baka kitai tu ila. Ba taun bukai meh kitai meda enti sida udah meda kitai. Enti sida iya nemu enggai alih, ngiga sida iya ila deh. Pia deh ko rumah ruyan deh berandau enggau sida. Nyadi anang ngelalai ke utai ke engka utai ke bisi tergantung magang. Ni kita enti agi bisi engkas belah dapur nyin bantai keruai magang. Utai kulih lama suba. Iya kulih aki ini kita suba tau meda bantai ke. Anang bantai ke kita nya empu aja. Awak ke orang meda ngai kitai malu. Ni nemu angka rumah bunyau ila nya mayuh agi eh. Malu kitai ila lak ke orang rumah bunyau meda kitai. Pia deh ko tuai rumah ruyan. Nyadi kenu ko cherita amat utai ke ulih aki ini sida dulu suba udah engkah ke dapur ke engkah ke pelabuh kin magang nya laban udah chukup rangkai deh. Nyadi. Bantai ke ruai magang ngambi orang meda amat nyu betekitang iya sebelah ruai. Ngaki ini sida suba bisi ke menua tiga bisi ke bulih dua igi bisi bulih tiga igi bantai ke magang enda sama ulih nya nitih ke pengering nya nitih ke penegar pemerani. Nyadi kenu ko cherita ngetuai rumah Ruyan ne kira laban tuai rumah Ruyan tu endang sigi ari turun ake iya endang sigi berani tegal nyadi bisi. Bulih ake ini suah sampai bisi siti bengkuang. Siti bengkuang meh nadai pun lima igi. Tambah ke ulih iya empu. Nyau bisi puluh sida digantung ba ruai dia. Nyadi orang bukai kurang agi meh tang mayuh meh sida serumah nya. Kenu ku cherita. Nyadi chukup ba maya timpuh ke gawai kenu cherita datai dia meh pengabang lalu niki. Niki pengabang nyadi kenu ku cherita orang rumah bunya. Niki dulu neh. Ko tuan rumah bunya peda kita. Amat kitai nadai utai bukai digantung ulih kitai. Aku meda meh sida ke pala sida ke gining-gining merening atas pedilang. Tang tangga sida perati kita bisi mesai kitai. Pia deh ko. Nyadi terubah niki ari tu meh orang meda orang ke ba rumah nya bisi kering tegal. Sida tu amat bisi kering tegal kitai ke meda utai ke tangga tu peda tang menda meh mesai kitai. Pia ko tuai rumah bunya. Nyadi tuai rumah bunya tu enda ngelaba utai ke nya tadi ukai nya ulih ari iya aja. Nya. Nyo nama da niki tuai rumah lumpuh bala sida senabung nadai mayuh jaku tang niki niki punya aja lebih agi senabung kenu ko cherita enda entu enggau orang mayuh jaku tang maya ngabang senabung endang nangkup ka. Tupi iya nya. Endang sigi debai iya tupi iya nya. Kenu ku cherita. Nyadi pia mega iya bekena ke gagung nya sigi anta orang kelia maya ngabang baka anta orang ke ngayau tang nadai beterabai. Kenu ku cherita. Nyadi maya nya berupai enda senabung tu dipeda orang kering gamal ga sigat udah nganta baka nya chukup ngepan kena tangkup ketupi nya. Nya. Nyo nama deh sida iya niki nyadi kenu ku cherita. Nyo baka raja berani pendiau senabung nya ke niki. Orang bukai sama ke nya magang tang senabung laban ke sigi biak, sigi sigat, sigi tegap nyadi lain agi merangkal da peda. Senabung niki enda enggau mayuh jaku tang maya senabung ke nuduk kediri ba ruai orang ke berimbai enggau tuai rumah ruyan kenu ku cherita berasai beranyut ruai nya. Endur iya nuduk kediri nyadi sida nya tekenyit laban ngelama tu mayuh mayuh pun orang duduk dia nadai ruai iya ke ngimbai tuai rumah nya deh uhh ruai sida demung kenu ku cherita. Demung, demang ke demung. Nadai kala beranyut. Tang sekali tu, maya bala sida senabung niki, lebih agi senabung nuduk kediri, ruai nyu berasai beranyut. Sida lalu merening ngagai bala sida senabung kia, tang lebih agi senabung ke dep perening sida iya. Laban angka senabung meh ke ngemai utai tu ke bangat beketu pia deh ko. Gaya orang bukai lain agi dep peda. Tang sida iya. Ngabang ngagai sida senabung kin suba nadai meda utai ga ba ruai ba degantung ba bedilang sida senabung. Nyadi nadai sida ingat ke nya agi. Kenu ku cherita. Nyo niki orang ke ari rumah Bunyau kenu ku cherita orang nya enda sigi orang ke pama lebih kurang baka rumah Ruyan nya. Sida lalu beperening. Nyadi utai ke diperening kenu ku cherita. Em. Amat mayuh ngurang tu ditu pala pia deh ko orang rumah ruyan peda kita. Nyau betekitang aja neh. Antu orang rumah tu pia deh ko. Nyadi ke engka ke begulai enggau kitai mindah suba orang lebih ga ulih. Tang tu tergantung enta mayuh ari kitai tu. Enti kitai bantai ke magang pan enda ngemayuh ngurang tu. Pia deh ko tuai rumah Bunyau bejako enggau sida. Nyadi kenu ko cherita sida lalu nudok kediri. Nyadi orang ke ba rumah Ruyan tu, tu baru amat orang ke begawai besai lalu ka bisi ngerandang kenu ko cherita. Nyadi ketuai sida ngerandang endang sigi tuai rumah Ruyan. Nyadi maya nya udah pengabang bela niki magang udah tembu uhh ngaga atur laum ke maya begawai nya baru sida iya madah ke ngasuh bala iya ke enda enggau ngerandang duduk anang ngempang jalai tauka ngipa jalai sida ka ngerandang laban pengawa sida ka ngerandang. Kenu ku cherita. Nyadi kena sida iya ngerandang maya nya sida iya ukai sida serumah aja nitih ka atur baik ke rumah ruyan orang ke ari rumah. Bunyau bisi debai, orang ke ari rumah Bunya bisi debai, orang ke ari rumah Lumpuh bisi debai. Pilih deh sapa ka enggau. Nyadi kenu ku cherita ari rumah Bunya endang sigi tuai rumah enggau Banyi debai. Nyadi pia mega ari rumah Lumpuh nya tuai rumah. Enggau senabung debai sida iya. Kenu ko cherita, kebuah sida iya milih senabung meda pendiau senabung tesigat biak kering da peda maya ke ngena ngepan nya. Nyadi tuai rumah enggai senyadi sida ngelaung endang sigi debai laban dua iko ari rumah siti-siti orang ke datai debai deh. Nyadi pia mega rumah sida iya endang sigi debai magang-magang. Kenu ko cherita ke engka iya ke udah tau. Ha. Nyo nama deh sida iya lalu mupuk ka berengkah ngerandang kenu ko cherita. Nyadi orang ke dulu dasuh sida iya endang sigi tuai rumah Ruyan empu orang nya tangkan ke bala sida Demong, sida Kilau, sida Adam. Nyadi kenu ko cherita maya nya lalu dasuh sida iya senabung nangkan sida iya laban meda senabung tak kering pendiau. Taja pan orang rumah Bunyau endang sigi temu orang ke mayuh kering teleba enggau sida ngayau tang nama kebuah sida tak ngasuh senabung enggau tuai rumah Lumpuh betangkan enggau bala ari rumah Ruyan nya tadi maya ke ngerandang kenu cherita. Tang utai nya udah dipesan enda ngasuh ngempang. Mua jalai sida ke ngerandang. Nyadi berengkah sida ngerandang kenu cerita nemu kita bekeni ke orang ngerandang da pia ku jari iya ngua keruko enggau jari sepiak tu bisi utai pegai meh nya utai kena ngerandang macam utai ke dipegai utai ke dikena orang deh ngerandang nya. Nyadi kenu ku cerita laban ketuai sida ngerandang endang sigi tuai rumah Ruyan. Nyadi udah nya tangkan ke demung Kilau Adam udah nya. Baru senabung. Nyadi senabung tu laban iya kena sigi bisi ngemai duku diri empu senabung tu. Tang baka utai ke dikena iya nya endang sigi utai ke udah digaga orang ke ba rumah digaga enggau daun enda nemu daun inyak kini utai ke kena iya nya enda nemu nama utai ke kena iya jari sepiak deh laban dua-dua iti jari nya bisi bisi utai dipegai deh maya sida ke ngerandang. Nyadi kenu ko cherita sida ke ba rumah ruyan ke dulu nya tadi teberengkah meh sida iya ngerandang kenu cherita nyadi dititih ke bala sida senabong. Maya senabong ke ngangkat nyingkang ke kaki iya rumah sida tak berasai beranyut. Pengering senabong tu tadi. Senabong tu ukai tak tulung sida keling ukai tulung Bungai Nuing ke nya senabong tu. Enti kita ingat. Iya bisi ngena ketapu, dujak enggau bulu burung ruai diberi ini Anan. Tang kitai nemu ini Anan tu. Nyadi kenu ku cherita ukai orang laki ke nulung iya ini Anan. Enti ini Anan inu ke ini ini Anan tu enda ku nemu. Tang enti ini inu enti aki engka laki neh. Nyadi kenu ku cherita nya orang ke nulung senabung. Tang ba pengering senabung tu tak kering amat. Maya iya berengkah pejalai rumah tak beranyut desepik sida iya, nyadi orang ke dulu enggau orang ke dudi ari iya nya tak berasai ke kayak pejalai maya senabung ke nyingkang ke kaki. Nyadi pia mega nyau tekenyit sida iya kira bisi meniga ruai udah sida iya bejalai kenu ku cherita dia meh orang ke betangkan enggau senabung ukai betangkan enggau senabung orang ke dulu ari senabung iya nya Adam. Ke besemak agi enggau iya lalu luput. Enda lama udah dam nya luput, luput kilau enda lama demung luput. Udah nya tuai rumah Ruyan empu nya. Semua orang ke dulu ari Senabung tai teluput magang. Sida iya lalu ngetu ngerandang ngidupka empat iko laban nya ke dulu agi ari Senabung luput. Nyadi kenu ku cherita udah orang nya luput tadi didup sida tanjah kai enggai nyadi depajak ke ngerandang enti orang nya empai ngeleda laban kebuah enggai nyadi depajak orang nya orang ngempu rumah deh. Nyo nama deh empai ambih sida ngerandang empai apuh rumah sida nya luput tadi. Meda baka nya kenu ku cherita enda nemu baka ni ku mulut senabung tu. Senabung tu kurang amat bejako enda entu mantai ke jako ngapa tang maya nya. Enda berasai mulut senabung lalu mansut ke jaku bah berengkah baru kitai ngerandang. Nyadi kita ke ngempu rumah entudi aku awak ke aku dulu ke kitai. Pia deh ku senabung. Senabung enda berasai mulut iya bejaku nyebut utai nya deh. Tang utai nya dinga orang bukai bisi pansut. Nyadi kenu cherita senabung dulu Nya baru sida tuai rumah Ruyan, Demung, Kilau enggau Adam angkat lalu bejalai nanggan Senabung. Nyau lubah wa sida nya udah baru ngeleda ari luput. Nyau bisi meniga ruai ga udah nya, nya baru wa sida baka selama Senabung lalu dulu kenu ku cherita. Tak enda mukai-mukai Senabung ke dulu enta dei. Uduk kitai nemu uduk ba rumah panjai tu. Kelalu balat. Nadai entu nemu jako deh. Enda entu mereti meh udok. Nyadi udok lalu mereka jalai sida senabong laban senabong ke dulu. Bisi ngelima depa udok nya ba mua senabong dia deh. Tedamang senabong enggau duko baka nya ah maya tenadang tedamang pia. Peda udok lalu ke kejal ah. Ke kejal udok entai lalu terus mati. Tanyu dia neh rebah maya nya. Kenyit orang bukai nya. Enda nemu nama kebuah utai nya tau nyadi nya laban angka kena biau duku senabung nya kenu ku cherita apu antu meh senabung tu patut meh sida ke dulu ari senabung tadi tak luput sigi ti nitih ke anang senabung tu meh nyadi ketuai enti pia ngulu ke semua pengawa. Peda kita ba rumah kitai. Tuai rumah kitai nya pama nya. Luput meh iya dulu ari Senabong. Pia deh ko. Nyadi meda baka nya udok nya tadi deh mati udok nya. Nadai siku sida berani meraka jalai tauka angkat ngempang mua jalai Senabong tadi. Nyadi kenu ku cherita, apus ruai Senabong lalu nikal baru ngagai ruai tuan rumah baru sida abih nuduk kediri dia. Nyadi maya nya kenu ku cherita maya nuduk kediri Senabong nadai mayuh macham jaku. Tak tadi Senabong tu tau tebisi jaku madah ke iya dulu enda ngasuh tuan rumah nya dulu. Tang jaku nya. Kenu ko cherita ditu, nadai senabung ka mansut ke jaku munyi nya. Utai nya tau pansut diri ari mulut iya. Nyadi orang bukai enda sigi ngumbai nya senabung bejaku, tang maya nya orang nitih ke jaku iya nya magang. Enti ne pia mati sida tuai rumah bunya, tuai rumah ruyan tu tadi kenu ko cherita enti sida iya agi ba mua senabung. Tang engka nya senabung agi bisi ampun ampun meh antu ke nulung senabung nya. Bukai antu ini andan ke nulung senabung nya. Au nya kebuah sida nya enda mati kenu ku cherita. Nyadi maya nya nyu dep bebasa ke sida senabung taja ba sida iya ingat ba senabung maya nya ruai sida senabung maya ke begawai suba nadai utai. Tang sekali tu senabung dep peda sida iya tak lain amat jelai. Nyadi maya ke ngabang nya raja-raja berani deh kitai bela nemu sida Bunyau au Ruyan tu suba enggau bala nembiak ke bukai endang sigi orang kering tegal nya berita nya. Tang meh maya ke betunga enggau Senabong sida iya nyau berasai baka ke baruh ari Senabong. Engkah ke kigang Senabong malam nya. Nyadi orang bukai pe meda pengering Senabong nyau rindu amat meda Senabong. Nyadi kenu ko cherita deh, Jegai enggau Seda deh, apai enggau indai Senabong nya meda orang nyau bebasa ke Senabong nyau malu seduai iya. Laban enda patut deh. Enda patut laban orang ke patut dipebasa endang sigi tuai rumah Ruyan bala iya, tuai rumah Bunyau enggau bala iya. Nya orang ke mayuh dengah ngelama tu. Tang sida bukai nya nyau balat enda bebasa ke Senabong. Ari segi ni kitai enda nemu. Tang Senabong nyau udah dipebasa ke maya nya. Nyadi, apai enggau indai iya malu laban ngasaika anak seduai iya nadai utai ke bisi di rumah din. Ya. Tang orang ke ka bebasa ke iya laban ke enggai bejaku jai enggai mayuh macham terima aja tang enggau ati malu. Kenu ku cherita. Nyadi begawai maya nya udah chukup rami dintu sida iya ngambika cherita tu ke enda kalu bala rindang deh. Leka kitai sida ke begawai udah tembu begawai semua rita senabung ke ngeluput ke sida serumah nya maya ke ngerandang nyau ditusi orang kin kitu kenu ko cherita. Iya ba sida bunya ba sida bunyau ba sida. Rumah Ruyan nya empu nadai buah tusi ba rumah lumpuh pia meh tang rita nya dikerembai ke kin kitu kenu ku cherita ngemadah ke senabung tu endang bisi ditulung antu nya. Nadai sida nemu senabung tu tulung ini andan senabung nadai madah ke sida iya. Penegar enggau pengering senabung ari tapu iya nya enda senabung madah utai ke baka nya. Iya ngerandang laban utai nya endang sigi dibai iya. Mayuh enggau orang bukai ke manah agi ketapu ari nya kenu ko manah mayuh agi bungai utai nama nya digaga da macam-macam lagu tang enda baka nga senabung senabung bulu ruai tang bulu ruai chukup manah ketapu iya nya lain agi ari ngurang nyadi manah meng iya nya tang meh ngiya nya amat beguna ba iya. Nyadi orang enda nemu, iya aja nemu utai nya. Enti orang nemu, churi orang betapu iya nya. Nyadi peninga au cherita senabung ba tusun ketujuh leka ke aku ditu au. Nyadi asai ke agi ka meh kitai ninga laban udah tu ila bekeni ke runding sida enggau senabung. Ila kitai ninga iya. Nyadi ba tusun kelapan baru kitai nemu. Nyadi. Sekali tu leka aku ditu aku minta bala ke bedau subscribe ngagai Dian Linang Channel subscribe kita au laban dua iti channel ke tu ukai cerita ke sama munyi ke aku madah kita enggai kita saru deh cerita nya enda sama kenatai ke aku taja pan mayuh bela tiga cerita deh kenatai nyadi kena ku ngujung jaku aku aku meri selamat gerai selamat ngulih ke utai Tuhan merekat kitai semua. Nya aja peninga terima kasih.